Хала апкана хайрат хурметлу дешар Дагъустан радиони эфири агъулчалан передача хучучая микрофон Дикаев Хаджи Алхасов пультуна Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар Цайчин Хебалих Ян выпуск ДАФ правительственный совещание рихаз выставка рихаз спорт рихаз вассарамиштин кура рихаз аел гори қасра амният рихаз рақаев қаяхилди. Уде Ягдагустан делхони сафар фай Северный Кавказ дин курар курмиша гайди федеральный министр Лев Кузнецов адина ай цаяч миша кунайди аэропортуна гиди кайо хасулхуни валатин хаки Рамазан Абдулатипов ва Амир Республикин хахулар. Рукубан хаб Лев Кузнецов валатин руководство рақа адина танишкуни кезлердин кемза гайди заводин курари кайна шаҳрдин жамаатин халқазақа. Ми курар киркубан хаб федеральный министр дина республикин руководитель ди валатин куллук чири импортозамещение суаларис бахшагунди совещание файшуни промышленности области на агропромышленный сектор де. Завал хутари умуди воргун Рамазан Абдулатипов маалума он Лев Кузнецов хукуматин жур бажур валайти вереди курар лап иже хаяпуна амисаат пунимиди федеральный правительствин председатель дин заместитель Александр Хлопонин хай миди Дагустан ди экономика верет тилас артух артмиш вереди положение рим программа хазура унаки куай хукуматин руководитель тастихахас. Лев Кузнецов чимба ухас воргун маалума уни ян задача Дагустан дин промышленный карин фикер харақу бепуна регион дин агропромышленный сектор дис ке худивас кумага убан бадала валатин са пайжамаат ми сектор ди вас дуами шверегуна панимиди ми область махакама хуб инсанарин кар хуб балас башха келди экономика цупя гайди фактора хуна гузая мидин фикр диас Дагустан келди Северокавказский федеральный округ дин система арала гайди республикае идегуна мидис артухан дихат ибра буржлое хукуматин руководителари экономики халқазай хас агропромышленный сектор дин курари хас васа сарахамиштин ав халатари хас гургуни совещание республикин профильный министерстварин хакилара васасаракасарам. Ана ми шаҳр учин юбилей дисвишти ҳазур веч вас хуттурфаз дербенди адин ай ҳамишти Дагустандин правительствен председатель Абдулсамад Хамидовра вице-премьерар Раюдин Юсуфов Артур Сибековра ва дербендин хакил Ярали Яралиевра қай Лев Кузнецов шаҳр дер Қубанхаб танишкун юбилей дис бахша уни дербенди лихас қучучуна объектари қай ва хуттурфуни ми матлаб қай миса хайди сара ҳамиштин курарис. Келди ғушчен миса хайди строительный курарис федеральный министр де ижеқиматини ичира дербендин қаланцалар реставрировать қубас асоби диққатин пуна ва гикар кесби лаб ҳав даражил алди фашуб лазими пуна ахақуни гилласра ғайри миди диққатини шаҳрдин аҳлири чипин хуларин қишияра реса қубас артухия бурицаидава пуна таклифа уни миди ҳарса аҳли шаҳрдин учин хулан қолав саса курижира куричира уз пуна ҳаги чипин шаҳрдин юбилейдис ҳазур хубас ҳисаба ахилди хуттурфуни министр қай министра миди қайдин ди республикан ҳавлар сайғари валайтин ҳакил Рамазан Абдулатипова алди миса ачмиша ундецае музейис ва сара реса уна батара унае объектарис. Ми курарки кубахав шаҳдин администрация джала юбилейри маиштарис баша унди совещание хуни мисал Кузнецова аха уни шаҳр юбилейрис ҳазура убан оргкомитетин состав цая уная пуна ябурис аса уни ахайди маиштарис агвайди бихем сус курарис ва табшурмиша уни кили шаҳрдин ҳакилдис ва тарафи ай таади ҳалди килифайшуна канеди курари. Оргуни совещание завал хутар юбилейди маъракат кили ахас ҳазура унаида программи қасра ва сасарамишин суалари қасра. А дербенди ас адибан хаб Лев Кузнецов республикин хавулара қай хуттурфа сайғари маҳашқалан қирағи Красноармейска гайди поселок ди агромира гайди қа гектар жилил ачмиша қунай тепличный хозяйствис хуттурфа садинай проектин руководитель Дагустанди халқдин собранин вакил Шамил Исаева адиха хулар таниша унучин хозяйстви қай ва хақуни мурис проект вишти килифай шухичин гидлас рағайри республик чистиқайған лухуни сафар фаядиная федеральный министр Лев Кузнецов валайтин хакил Рамазан Абдулатиповра ва амир республикин хақуллуқ чияра қай алдар куни маҳашқалан пригороди лихайти халқни хозяйстви аз матлабаяти сарам жур ба жур объектарисра хуттурфуван хаб садҳа гишнин объектар кес республики маркази багуц аяқаде газораспределительной станции Рамазан Абдулатипова министр дис ахауни объектар хай чипхас ва ҳамишнин объектар саратара гилежик ғадивас правительстве ҳазура қунайде программари хас кетту шуяғарил хуни сафар фай дербенди ва дербенский район ди адигуна валайти хакил Рамазан Абдулатипов гиджох дербендин шампанский заводи ки хайди тибитарин цая багарис хуттур фасадина яғанин килди миса идари учин пулалдулди муябарш гектар цая багар ки хуная аха хаямишти маишата хаяпана дербендин заводи дербенский район ди мугарти агайди харин жиларилла табасаранский район дин дарва агайди харира Рамазан Абдулатипов анчаларил так ди ҳами маишат келе хас. Чумаха мехарин азурин сандис кархуная миса акуисану ди туч мишедигуна заводи учин қувватли хуна цая халақунде хопур кетуна чирак хуна амет тариха геште гиласрагари заводин кумагилди гержух цая келлас кедара диуная а жехилари спортивный зала лихуная ва худар кай цая қасар ҳамиштин социальный объектара гержух республики хакел харим проблема қас ургуни завал хунде жамаати қайра Рамазан Абдулатипов хай поездки ай правительствен председатель дин сад заместитель Анатолий Карипов правительствен администрация хакел дин заместитель Исмаил Финди васасара касарам. Иркуралға удихи ғавалайтин хакил Рамазан Абдулатипова Амурақуна Юсуфов Райдин Айдақадиевич республикин правительствен председатель заместитель велди вавалайтин экономикина территориальный развитие министр велди лихуна пнама алымақая правительстве маалыматарин управлений Иркуралға Райдин Юсупов табасараншуи хаварин юхари ракағайда хариаси экономический илмирин кандидатиям. Нақ хакелдин правительствен администрацией руководитель Рамазан Алиева Хилики республики хакелдин грантар пай бахш онде совещание хуни грантин советин Алиева маълума хуни искеттар хайпуни дегуни микардин натижар ду влазими мидир курала хуни валайтин хакелдин грант хушас комиссия стикилли қағзона цай қут пуйса жур ба жур проектор кели хас кумак тинагай ки бабаршни яқонна муя арза адин айпуна гилласра ғайри пуни миди комиссия адин де проекторин кенкила қас химцон ахва эксперт атиунай арқуаттарис грантар иб келескилли экспертной комиссии заключения лас асулы Аяпуни Алиева все задачи микардин натижар диубе правительствен администрацией выступлений керкубан завал хутар хучун ягани поездки для суал обсуждать агаз. Республикин Балуарин хозяйственный совет итоговый заседание хуни вице-премьер Шарип Шарипова Хилики кетушунде агари маишет уч хучучасти Шарипа завал хутар сир курала уни валайтин Балуарин сурсат охабас Дагустанди экономики кескеде матлаби хаз. Мидинчаларилди хе республики Балуарин хозяйство артмиш агубас азман сурсатха амма яғани самаишат ремитарафи айсайра хайда опунимиде. Гидлас рагайде вице-премьерди иркурала уни валайтин хакел Рамазан Абдулатипов мисфери тадхалди сақайда қапуна талаба қаяпуна амма микар лаббуште пунимиди келевеев. Шаипа выступление кергоба хаб завал хутар хучучуни отраслис айде четин суалари қас орғаз. Дагустандин технический университет физики яс валатин школьный карин олимпиада хуни кетушу ягари технический университет ми маишат хар Иса Хайфи ва матлаб микардин ми дисциплини зихн айда касар маълум хуби хабиз гури чепин умр дин рақати ос кумагисас ти олимпиадил келди Каспийский бунастин ва Буйнакский районди ятурна школьник иштирак куна ай. Хамисал хурматлы дишарчи передачи киркуа иркурал агипчас хазура уни редактор Хаджи Алхасовна звукорежиссер Зайнаб Вахабовой.